N ka wolu le dii ali la janniŋ waatoo be n so la meŋ na. Bii duŋ ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to, ko Do Sano react to APRC's Jah. I ko Do Sano, a fanaŋ ye jaabiroo ke APRC la deputy spokesperson la le, Dudu Jah. Do ye muŋ ne fo a ye, walla Do Sano ye a jaabi muŋ ne la. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko ECOMIG soojaroolu mennu be jaŋ, i ye a seneyandi, problemoo meŋ keta checkpointoo to meŋ ye a loŋ ko a be Bwiam, i niŋ truck tiyo doolu teema jee. ECOMIG ye muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Latrikunda Sabiji la député Sekou Marong, a diyaamuta ka tete luwaa faasaa la, luwaa meŋ ye a loŋ ko a be faramfansoo walla a be kuwolu naafee la meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara la président feeboo la. A ye wo fo a mintoo le walla muŋ luwaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Saba, i la kansuloo meŋ ye a loŋ ko a ye kansulooyaa ke nuŋ. I ko wo le banta moto accident to meŋ ye a loŋ ko wo keta. Muŋ tumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ kansuloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko meŋ taata fo moo 14, i ye wolu le charge walla i ye wolu le samba kiiti buŋo la. I ye i tuumi meŋ na faŋ, i ko i ye moo le lipa, a keta Banjulinding saatewo kono, jumaa ɲolu le mu ɲinnu ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia koteke moo 12, i ye wolu le suutee ko ɲiŋ coronavirus be wolu le la bankoo kaŋ jaŋ, muŋ tumaa la a keta aniŋ mintoo le mu, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Press Union, i ye i ɲaakuyaa baake, anduŋ i ye parliament kumandi ko i ye decisionoo meŋ ke walla i ye sinfaa meŋ taa puru ka journalistoo doolu bali ka duŋ député buŋo la. Wo mu i faŋ ye sinfaa le ti doroŋ, bari i maŋ GPU meŋ mu Gambia Press Union, i maŋ i bondi a kalama. Jumaa le diyaamuta i tooyaa la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ bi taa fo moo 23, Gambiyanoolu le mu wolu fanaŋ ti, i ye i fanaŋ charge walla i ye i samba kiiti buŋo la. I ko i ye ɲiŋ sira maafeŋolu le muta. I ye i muta mintoo le, aniŋ jumaa ɲolu le mu, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko musoo doo, a ye a faŋ faa tumoo meŋ na a ye a kalamuta ko a keemaa, wo ye a faŋo diŋo, a wuluudiŋo, a ye wo le harijendi. Bari musoo ɲiŋ ko, ate te sii noo la maloo ɲiŋ kooma, a ye a faŋ bula koloŋ kono, a ye a faŋ faa. Jumaa le ɲiŋ musoo ti, aniŋ a keta mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. A baraka baake, ka duŋ kibaaroolu kono, n be a kumaasi la daameŋ na wo le National Assembly ti. Komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ, saŋ wo saŋ, komiŋ luwaa ye a landi ɲaamiŋ, bankoo marali kitaaboo ɲiŋ, président ɲanta ka naa a ye futa député buŋo to, ka a fo députéolu ye a la mansakundaa be muŋ feere siifaalu le taamandi kaŋ. Aniŋ saŋolu miŋ ye a loŋ ko n bota wolu le kono, aniŋ ɲiŋ saŋo m be meŋ kono, i ye muŋ feere siifaa ɲolu le taamandi, aniŋ a la mansakundaa ye muŋ ne landi banku diŋolu ye. Saayiŋ teŋ, His Excellency President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be bankoo la député buŋo to. Daameŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ députéolu ye aniŋ ka tambi ɲiŋ député buŋo la ka taa banku diŋolu kaŋ. A be muŋ feere siifaalu le ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ muŋ yiriwaalu bi taa kaŋ fannaa jumaa ɲolu le la. Saayiŋ teŋ wo be keeriŋ député buŋo to. Saama niŋ n muruta naŋ, inshallah, kibaaroolu to m be a seneyandi la ali ma baake. President Barrow a ye muŋ ne fo député buŋo to, anduŋ m be moolu kumandi la puru i ye a la kumakaŋolu kono fanundi moolu ye baake, a ye muŋ ne fo député buŋo to aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaadii le. M be wo ke la saama. Bari ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Omar Biaye miŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy party leader ti, Gambia Action Party meŋ mu GAP ti, a ye President Adama Barrow kumandi le, a ka a si samfu jusu la. Omar Barrow, miŋ ye a loŋ ko wo le Omar Biaye ti, miŋ ye a loŋ saayiŋ teŋ a be bankoo meŋ kaŋ wo le Sierra Leone ti, n si a lamoyi a ye muŋ ne fo nuŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ audio doo to daameŋ ye a loŋ ko a be president kumandi kaŋ, a ko a ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye samfu jusu la, a ye taamandiri siloo doolu ke. Ŋa ali lamoyi Biaye la. Foloo foloo ŋa baaroo ke miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, foloo foloo a maŋ adequate. You know, a maŋ adequate and i la speech ɲiŋ a maŋ the reflection ke miŋ ye a loŋ ko it's the realities on the ground. Miŋ be bankoo kaŋ, i la speech maŋ wo fo de. Because ite ye a kalamuta ko, moolu ɲanta a kalamuta le ko, Gambia bii, niŋ Africa la tunnoo la, Gambia corona, a ye a maa ɲaamiŋ, banku te jee a ye miŋ maa wo ɲaa. In West Africa fanaŋ, corona ye ntolu maa ɲaamiŋ, banku te jee a ye miŋ maa wo ɲaa in West Africa. In West Africa, Gambia is the worst hitted coronavirus country. Coronavirus a ye Gambia invade le already. A ye Gambia invade le. In Africa, we are second or the highest invaded and most affected country in Africa. In West Africa, we are number one. Small Gambia. Small Gambia. N lafita i ye wo le fo moolu ye, puru moolu ye hakiloo tu. Be pare ɲiŋ dookuu baliyaa, dookuu soto baliyaa fondinkewo to. Coronavirus ye a tara le dookuwo maŋ soto bankoo kaŋ. So n kana coronavirus dookuu soto baliyaa, n kana coronavirus tookuyaa niŋ dookuu soto baliyaa miŋ be Gambia fondinkelu kaŋ bankoo kaŋ. No. Coronavirus has nothing to do with unemployment rates in the Gambia. It has nothing to do with that. So I want you next time, maybe if you are addressing the nation, make sure you reflect on the realities on the ground. N lafita i ye wo le ke. Be pare fulanjaŋo, you know, miŋ keta, miŋ fanaŋ a ye n kijoo fara, wo le mu i la Ministry of Tourism. Why, muŋ ne ye a tinna i la minister, tourism minister, lafita tourism yele la, m be ɲiŋ waatoo miŋ kono, when, you know, curfew be keriŋ, this lockdown be keriŋ, i la tourism minister lafita tourism yele la? For what? Anduŋ m bee ŋa a loŋ ko Europe is the most affected, you know, in the area of coronavirus. So saayiŋ ite lafita tourism yele la. Anduŋ tubaaboolu le ɲanta naa la Gambia puru ka ke touristolu ti. So niŋ tubaabu duu duŋ, niŋ a ye a tara ko wolu niŋ corona ye jee bee tiɲaa le, aniŋ i lafita tourism yele la. What do you want to do? I la tourism minister, fo a lafita Gambia waafi la le samba. Wo ɲanta jee juubee la baake le de. Be pare, you know, kuraŋo maŋ soto, jiyo maŋ soto. A be manke teŋ tundoo doolu la. Muŋ ne be keriŋ? I la mansakundaa, what is your government doing? Adama Barrow, fo i ye jatoo fuu jusoo la. Yeloo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, you know, fo i ye Anti-Corruption Commission, fo i ye a set. Anduŋ ŋa kibaaroo soto. Fo tooɲaa nteŋ baŋ. Ŋa kibaaroo soto ko, Banjul City Council, corruption a semboo warandi baake le, suuɲaaroo. Suuɲaaroo niŋ tappalee ye a semboo warandi Banjul City Council. I la procurement procedure is not followed. There is high level of nepotism, manipulation, and corruption, Banjul City Council. Anduŋ n lafita miŋ na fo lem, the government, Banjul City Council is under the government of the Gambia. Aniŋ ite le mansakewo ti. Banjul City Council is not on its own. So fo i ye Anti-Corruption Commission set, we look into your own government. We look into i la mansakundaa, i la minister, i la spending officers. We have to look into them. Banjul City Council, Kanifing Municipal Council, all area councils, fo Basse. We have to look into, n ɲanta ŋa a bee kisikisi. Parastatals, NGOs, fo ŋa a bee kisi ŋa a juubee, fo they are working for the best interest of the Gambian people. We have to look into that. Anduŋ m be a fo la ko GAB-led government, niŋ ntolu siita bankoo kaŋ ŋa Gambia mara waati wo waati, fo ŋa anti-corruption, wo le be ke la n na first target. We must set up Anti-Corruption Commission. That will be our first target. Anduŋ, m be a fo la i ye ko, Adama Barrow, you must set up Anti-Corruption Commission. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i maŋ haaɲi. Nte fee i maŋ haaɲi puru ka commission ɲiŋ set. Niŋ i haaɲita nuŋ, teŋ i ye a set. I ka muŋ ne sila? You are the president. Are you not clean? Are you not clean? I ka muŋ ne sila? Anti-Corruption Commission set. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye tiɲaaroo ke, i ye a joo. I ye suuɲaaroo ke, a joo. A bayi, i ye a soroŋ, i ye a joo. Tiɲaaroo semboo warata baake le Gambia kaŋ bii. High level of corruption in the country, in your government. Aniŋ i be siiriŋ i be moolu juubee la. M be i yaamari la, please. Feere wo feere ke puru i ye Anti-Corruption Commission set. Because million jamaa le dunta naŋ Gambia kono jaŋ. Million jamaa le dunta Gambia kono jaŋ puru ka ɲiŋ corona kele. M maŋ a mananku noo, wo kodoo bee taata mintoo le? Ŋa a bee pasari pasari le. Ŋa a bee pasari pasari, m maŋ a mananku noo. A kodoo bee taata mintoo le? So fo ŋa Anti-Corruption Commission, fo ŋa a set. Ŋa a loŋ n na kodoo taata daameŋ. Niŋ i maŋ wo ke doroŋ tiɲaaroo be ke la Gambia kono le. I'm telling you. Tiɲaaroo be ke la de, aniŋ niŋ a tara i be siiriŋ ko, i be jiki la ko, 2021, i be kati win na le. You will be the next government or the next president of the Gambia. Unless you set up Anti-Corruption Commission and we start fighting corruption in the Gambia right now, then I can guarantee that perhaps, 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 a si ke, you win the next election. Because moolu be a je la ko now Adama Barrow is ready to fight. But niŋ i maŋ wo ke, nothing. Be pare n na baariŋ musoo miŋ ye a loŋ ko i be standing in Lebanon. Omar Biyai, miŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy party leader ti Gambia Action Party, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Ko President Adama Barrow, a si jata fuu jusu la, a ye dookuwo ke. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a kumandi kaŋ. A ko niŋ a tara nuŋ ko a maŋ Anti-Corruption Commission loo, niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo le mu bundaa meŋ be jiibeeroo ke la jenkoo niŋ nakari niŋ tappaleyaa la puru ka a kelendi. A ko niŋ President Adama Barrow niŋ a maŋ wo loo, a ka a maa je de ate ɲiŋ 2021 karte fayoo koolaa, a maŋ President Barrow je wara. Omar Biyai meŋ mu deputy party leader ti Gambia Action Party, GAP, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, a la base to Sierra Leone. Best to Sierra Leone. Ŋa continue kibaaroo la, ŋa Daily Newspaper fanaŋ juubee, niŋ meŋ wulita bii somandaa la doroŋ, i ko Honorable Minister meŋ ye a loŋ ko ate le mu luwaa la tiliŋo bankoo kaŋ jaŋ, Dawda Jallow. I ko talaata loŋ walla araba loŋ, September karoo tili 16, ate le 2020 biiloo walla bankoo la marali kitaaboo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye draft constitution. A ye wo le landi député buŋ ɲaatiiloo la puru i ye a kacaa, niŋ a tara i sonta ka ɲiŋ bankoo marali kitaabu kotoo meŋ ye a loŋ ko 1997 constitution, ka ate bondi ka ɲiŋ doo saayaa noo to, a fintita kibaaroolu to. I ko biriŋ a ye wo ke, walla biriŋ a ye wo naa fee députélu ɲaatiiliŋo la, bukoo ɲiŋ Honorable Speaker walla meŋ marata député buŋo la, a naata kacaa yele députélu dammaŋ teema puru i ye bukoo ɲiŋ je ɲaadii le, walla marali kitaaboo ɲiŋ je ɲaadii le, janniŋ moolu be a fembe la, walla janniŋ i be sonna a la, puru ka kacaa kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be a kono, a fintita kibaaroolu to. A be diyaamu la ɲiŋ buŋ kono, Honorable Ceesay meŋ ye a loŋ ko Honorable ate le mu député ti meŋ dulaa to. A ye ɲininkaaroo ke walla a ye moolu hakkiloo bulandi ko de, moolu si a loŋ ko de ɲiŋ kuwo walla ɲiŋ draft constitution meŋ mu marali kitaaboo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta naa la. A ko mansakundaa walla Gambia kodoo meŋ dundi jee, a siyaata baake, meŋ bi taa fo 100,000,016 million. Woto kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a juubee kuu la le, anduŋ kodoo ɲiŋ kana taa wo ɲaama walla a kana fayi dustbinoo kono. Niŋ a tara i ye a reject, a ko be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la kasaara baa le ti Gambia ye. A ko niŋ ɲiŋ kuwo walla ɲiŋ bukoo meŋ ye a loŋ ko a be kacaa kaŋ teŋ, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na walla i maŋ ɲaŋ na i ɲaa kaasi la ɲiŋ na, kaatu buku loŋ meŋ ye a loŋ ko de Gambianoolu a be wolu le jee. Anduŋ kuu kundiŋ niŋ a tara a maŋ moo kiliŋ, a maŋ wo feeboo, wo maŋ ɲaŋ na tinna Gambianoolu ye meŋ fo, wo maŋ ɲaŋ na loo la député buŋo la, Honorable Umar Ceesay ye a fo. Ceesay konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ buŋ itelu kaŋ duɲoolu, itelu députélu, puru i ye a make sure walla i ye katakuwo bee ke, kuu kundiŋ niŋ a tara a be ke la Gambianoolu la nafaa le ti ɲiŋ bankoo marali kitaaboo kono, i si wo taamandi walla i si soŋ a la, a si ke bankoo marali kitaaboo ti. Bari i kana a je ko de, kuu doolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ moo kuŋ kiliŋ naa feeboo, itelu députélu naa bala wo la. Umar Ceesay ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, meŋ ye a loŋ ko ate mu GDC la député le ti. Honorable Bakarr Kamara meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kiang Central la député ti, a ko de, ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be teŋ, walla i be meŋ kacaa kaŋ teŋ, meŋ mu ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo ti. A ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a ye Gambianoolu la miiroolu aniŋ i la fookumoolu niŋ i lafita meŋ na, wo le be ɲiŋ bukoo kono. Kaatu biriŋ ɲiŋ kuwo be daamuta la, walla biriŋ a daamutata, CRC meŋ mu Constitutional Review Commission ti, i ye yaayoo le ke bankoo kaŋ taariŋ taariŋ puru ka taa i niŋ banku diŋolu kacaa Gambia kono jaŋ aniŋ Gambia bantala. Muŋ ne i lafita muŋ ne la, walla muŋ ne mu itelu la hamoolu ti, meŋ ɲanta tara la ɲiŋ bukoo kono. A ko anduŋ wo bee keta le woto, ɲiŋ de moo si a fo noo ɲiŋ mu bukoo le ti walla bankoo marali kitaaboo meŋ mu, a mu Gambianoolu la bankoo marali kitaaboo le ti, anduŋ moo maŋ ɲaŋ na loo la a kaŋ walla moo maŋ ɲaŋ na a tarindi la, Bakarr Kamara ye a yitandi, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Kiang Central la député ti. A konteeta ka a yitandi a ko woto kamma la, niŋ a tara itelu députélu be a juubee la, i ɲanta a juubee la ko, i ɲanta a je la ko Gambianoolu la kumakaŋo le be ɲiŋ kono. Kaatu janniŋ a be naa la itelu ɲaatiliŋo la, i taata bankoo bee le kaŋ i ye moolu ɲininkaa i la miiroolu la. Gambia diŋo be daa wo daa, Gambia kono jaŋ aniŋ Gambia bantala, Bakarr ye dandallaaroo ke. Independent member walla independent la député meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Makasi, meŋ be siiriŋ Basenkoolu tooyaa la ɲiŋ député buŋo la. A ko a lafita meŋ je la ɲiŋ bukoo kono, wo le mu na kaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka fo bankoo kaŋ jaŋ, puru i si a recognize walla i si a suutee, ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo si na ɲiŋ kaŋolu suutee, meŋ ye a loŋ ko ntelu ka wolu le fo jaŋ. A ko bari, ate maŋ tara wo je kaŋ ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo kono de. A ko woto wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo juubee la baake le. Na kaŋolu ɲanta suutee la na bankoo député buŋo la le, niŋ a tara députélu be kacaa la, a fintita kibaaroo to. Honorable Sidia Jatta, biriŋ ate fanaŋ be diyaamu la, a ko ate lafita a je la ɲiŋ constitution kono walla ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo kono le, na kaŋolu mennu ka fo jaŋ, a ye ke national language ti. Bari n kana a je anglais, wo mu English language ti, wo ye ke national language ti, n kana faŋolu la kaŋo je ka a fo local language. A ko wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲiiɲaa, anduŋ ɲiŋ ɲanta ka wo juubee, itelu députélu fanaŋ ɲanta ka wo juubee, a fintita kibaaroo to. A naata ɲiŋ CRC meŋ Constitutional Review Commission ti, a ye i tentu, a ye i jayi baake i la dookuu kendoo i ye meŋ ke. Jatta konteeta ka a yitandi a ko ɲiŋ mu taarikoo le ti de, bankoo kaŋ jaŋ, puru ɲiŋ siifaa ye naa député buŋo la, i ye a debate walla i ye kacaa a la kuwo la. A ko kaatu niŋ i ye a juubee 1997 constitution, wo mu bankoo marali kitaabu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa itelu députélu ɲaatiliŋo la, puru ka ɲiŋ juubeeri siifaa ke a la. Woto niŋ a tara ɲiŋ doo naata, puru i be a juubee la, a ko that is historic, wo mu taarikoo le ti bankoo kaŋ jaŋ. Sidia Jatta ye a yitandi. Honorable Umar Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate be Ñaamina East le. A ko de, hakiloo be a kaŋ tumoo meŋ na National Assembly bankoo la député buŋo la, i sonta walla i naata ɲiŋ moolu sasi meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ bukoo safee meŋ mu draft constitution ɲiŋ ti. A ko i ye i sasi le puru i taa bankoo bee kaŋ, i niŋ banku diŋolu kacaa. A ko anduŋ wo keta le. Woto, ɲiŋ kuwo nuŋ niŋ a tara a keta wo le ɲaama, woto wo ɲanta ke la kuu ti, kuu maŋ ɲaŋ na tara la ɲiŋ kono meŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko a maŋ moo kuŋ kiliŋ naa feeboo, wo le ye a tinna itelu te soŋ na ɲiŋ na, i ye a yitandi i la kumakaŋolu to. A konteeta ka a yitandi a ko ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, itelu la duɲoo le mu, walla itelu kaŋ simfaa le mu, puru kuu kundiŋ niŋ a tara i be a taamandi la, i si a taamandi siloo la ko banku diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Umar Ceesay ye a yitandi. Ceesay konteeta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ kodoo komi ŋa a fo ɲaameŋ, a ko 100,000,016 million, i ye wo le dundi jee. Wo kumoo kaŋ, walla wo kaŋ, wo ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a bee be taama la siloo le kaŋ, aniŋ sartoolu, ko banku diŋolu ye a fo ɲaameŋ. I ko ɲiŋ biriŋ a naata, biriŋ député buŋolu, biriŋ député siita kunna puru ka a debate walla ka kacaa a la. Député 16, wolu bee intervene le, walla wolu bee ye i la miiroo yitandi le. Bari a bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ɲaameŋ député buŋo la. I ko kuwolu bi taa kaŋ ne ko i lafita ka a ye taa ɲaameŋ député buŋo la foloo. A ko de, ɲiŋ bankoo mara kitaaboo meŋ ye a loŋ ko wo le mu draft constitution ti, jamaa ye a je ko de, ate le mu bankoo mara kitaabu kendoo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a suutee Gambia kono jaŋ aniŋ Gambia banta la. Wolu bee ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a juubee la le. Ko ɲiŋ maŋ ke buku ti walla buku kenseŋo ti meŋ ye a loŋ ko a naata le doo moolu la miiroo. Gambia diŋolu la kumakaŋo wo le be jee. Honorable Alhaji S Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate le be Brikama North, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ dulaa to. A ko niŋ i ye a juubee 1965 constitution o, wo naata into existence tumoo meŋ na First Republic, meŋ ye a loŋ ko Sir Dawda Kairaba Jawara wo le ye a ɲaatonkayaa. Anduŋ 1997 constitution o, wo fanaŋ naata le, tumoo meŋ na Second Republic, Alhaji Doctor AJJ Jammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu former president ti, ate le ye wo ɲaatonkayaa. Woto 2020 ɲiŋ bankoo mara kitaaboo, ɲiŋ fanaŋ naata, wo be a je la ko fo ɲiŋ president meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, meŋ mu His Excellency President Adama Barrow ti, ate le fanaŋ be ke la ɲiŋ Third Republic la ɲaatonkoo ti. A ko bari, kuu doolu meŋ ye a loŋ ko moolu be a fo kaŋ ka a fo ko de, ɲiŋ first term meŋ mu a la first 5 years o ti, meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, a maŋ ɲaŋ na count la jee, walla i maŋ ɲaŋ na konti la jee. A ko wo maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu dewu la. Wo bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko mara kendoo a ɲanta laa la wo le ɲaama, Alhaji S Darboe ye a yitandi. Darboe konteeta ka a yitandi ko de, a ko moo doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be balaŋ kaŋ ɲiŋ kuwo la, a ko wolu maŋ ɲaŋ na balaŋ na ɲiŋ na, ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, niŋ i lafita luwaa ye taama, hadamadiŋolu la kumakaŋo ye taama bankoo mara kitaaboo kono. Woto i le meŋ fo walla i sonta meŋ na, wolu naa fee i ye a ke bankoo luwaa ti. A ko Gambiyanoolu le sonta ɲiŋ na faŋ, wo le ye a tinna i ye a naa fee, i ye a ke draft constitution ti, anduŋ saayiŋ teŋ a be laariŋ itelu ɲaatiliŋo la, itelu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲaa laa la wo kaŋ, walla i be wo tontoŋ na, Alhaji S Darboe ye a yitandi. Suspense, tension as NAMs scrutinize draft. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le kumaasita député buŋo to kunuŋ meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ na. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuwolu meŋ faramansanta jee wo le ɲoo saboo, loo domandiŋ ke ka kuwolu jiibee. Ate ɲiŋ draft constitution meŋ mu marali kitaabu kutoo ɲiŋ ti, kuwolu be laariŋ ɲaadii, ɲoo saboo be laariŋ fannaa jumaa ɲoolu le la, aniŋ députélu ka muŋ fanaŋ kuma siifaalu le fo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be kacaa kaŋ. I ko bankoo ɲiŋ saayiŋ teŋ i be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ, wala député saayiŋ teŋ i be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be baturoo ke la fo teneŋ luŋo, ka a je ko kuwolu be laa la ɲaadii le député buŋo to, meŋ be dendiŋ bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo la, i ye a yitandi. I ko kuu jamaalu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu le kacaata, mennu ye a loŋ ko wolu le faramansanta jee baake, wo le mu presidential term limit, wo le mu president o ɲanta ka wucoo jelu le ke bo ate ɲiŋ office o kono. Citizenship meŋ mu banku diyaa ti, aniŋ secularism, i ko wolu le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i kacaata. I ko ate ɲiŋ député 51 kunuŋ mennu maabeeta député buŋo to, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i kacaata, meŋ be dendiŋ merit la, wala tuma ate ɲiŋ draft constitution o ɲiŋ, a be looriŋ muŋ ne kaŋ, aniŋ sarti jumaa ɲoolu le be jee. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kacaata jee baake. Bari i ko ate ɲiŋ bukoo ɲiŋ puru a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tambi la, puru a ye taa referendum o le. I ko niŋ i ye a jiibee two-third wo le mu a kamda 100 wo 100, siitulaa 75, wolu bee ɲanta ka soŋ a la député buŋo ɲiŋ kono le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kacaa be keeriŋ a kuwo ɲiŋ na, ka a kuwo ɲiŋ koroosi aniŋ ka a jiibee a be laa la fannaa jumaalu to, itelu ye a yitandi. Ite ntenta ka a fo waatoo meŋ na, i ko i be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na député buŋo to, meŋ be dendiŋ banku diyaa la, i ko député meŋ bota Wuli West, i ka meŋ kumandi Sidiya Jatta la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye balaŋ baa, i ye a yitandi. Ka a fo a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ka a je ko moolu kana balaŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le wuluuta bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo wolu maŋ taa banku diyaa soto la, a jiibee. A ko bayiri niŋ i ye marali kitaabu kutoo ɲiŋ jiibee, a la fannaa wooronjaŋo meŋ mu chapter 60, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a yitandi ko banku diŋolu wala dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le wuluuta jaŋ, puru i maarii ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si ke noo banku diŋo ti, fo i la alifaalu wala i maamaɲoolu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota Gambia bankoo kaŋ ne, a yitandi. A ko Gambiyanoolu ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka seewoo baake niŋ i ye a fo i ye, wala tuma naata nuŋ ko i lafita, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka seewoo ka taa tubaabu duu bankoolu kaŋ wala bantalu bankoolu kaŋ, puru i si kali wuluu jee, niŋ i wuluuta jee, diŋolu ka ke jee diŋolu ti. A ko muŋ ne ye a tinna wo kuu kiliŋo te ke noo la bankoo ɲiŋ kaŋ, Sidiya Jatta ye a fo. Jatta tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Gambia diŋolu wala tuma na musoolu ka a je le, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka bankoo tu jee ka taa bantala bankoolu kaŋ, meŋ joko tubaabu duu aniŋ Amerika. Daamiŋ ye a loŋ ko i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka wuluu jee, niŋ i wuluuta jee doroŋ i diŋolu ka ke, i la wuluu diŋolu ɲiŋ, wolu ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka bo bankoo ɲiŋ ne kaŋ, a yitandi. A ko muŋ ne ye a tinna wo kuu kiliŋo ntelu maŋ lafi wo ye ke Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko people are enjoying. Moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be munafaŋo soto kaŋ, anduŋ i ka lafi wo le fanaŋ ɲaama. Niŋ i taata bantala bankoolu kaŋ, niŋ i wuluuta jee, i ka ke jee diŋolu le ti, bari i maŋ lafi wo bantala bankoo diŋolu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la Gambia diŋolu le ti, a yitandi. A ko moo doolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu le be sawariti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ siyaata sanji 40 ti, sanji 50. Aniŋ a ko wolu be moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wala doolu ye siyo bee ke jaŋ. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye diŋolu soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, bari i ka a fo wolu maŋ ke banku diŋo ti, a yitandi. A ko this is terrible. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ jaŋ, ate ye a yitandi. Sidiya Jatta a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko the constitution, a ko ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ obligation wando kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko miŋ be a fo la farloo le mu. Ate ɲiŋ luwaa dalaalu kaŋ meŋ mu député ti, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko député buŋo to, a na ɲiŋ kaŋolu ka tara fo la jee meŋ mu Mandinka kaŋolu ti, i ka meŋ kumandi local language aniŋ kaŋ koteŋolu bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko naata nuŋ ko wo maŋ ke, wala na taraŋ fambuloolu ye, Sidiya Jatta ye ɲininkaaroo ke. Jatta tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko where is our identity as people? Ntelu la ɲoo suuteeraŋ kaŋo wo le, a ko naata nuŋ ko m buka n na ɲiŋ kaŋolu, m buka wolu fo noo, ate ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko n ka tenteŋ ka Angale kaŋo fo ɲaameŋ, baawo n na bankoo ɲiŋ kaŋ ka Angale kaŋo yuruwandi wo le ɲaama. Anduŋ n na kaŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, m be wolu fanaŋ faa kaŋ wo le ɲaama a ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a ɲanta daŋ na le, i ye a yitandi. I ko député meŋ bota Jarra Central, Kebba Jallow, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo be faariŋ meŋ na, i ka wo le kumandi copy and paste la, a wutu jaŋ na, i ye a landi jaŋ na, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, ate ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko ate ɲiŋ Constitutional Review Commission, daliiloo meŋ ye a tinna i loota, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te tereŋ baake. Muŋ ne ye a tinna CRC, ate ɲiŋ marali kitaaboo meŋ ye a dedaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be i la dookuwo ke kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ directly, i taata ate ɲiŋ Kenya la constitution ɲiŋ kono, ka kumakaŋo doolu wutu jee ka naa poser ntelu la constitution kono. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, anduŋ a te fanaŋ tereŋ baake, ate ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko fannaa jamaalu be jee mennu be ɲiŋ marali kitaabu kutoo kono, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye a kuntu jaŋ ne, i naata a landi jaŋ, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ a je ko daliila soobee maŋ tara laariŋ a kunnatoo la, muŋ ne ye a tinna CRC be wo ke la, i ye a yitandi. I ko député meŋ bota Brikama South, Lamin J Sanneh, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko marali kitaabu kutoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te sonta a la le. Bayiri ɲiŋ marali kitaabu kutoo a ye meŋ sembentuyaa, aniŋ a ye meŋ fanundi fanaŋ, wo le marali ɲaa kendoo ti, i ka meŋ kumandi good governance la, i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a bisimila la ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n sonta a kuwo ɲiŋ na, puru députélu ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si kala ate ɲiŋ minister la appointment o ɲiŋ, kala approve, wala nuŋ minister niŋ i ye a tomboŋ, députélu le be kala sii la a kunto, i ye a la kuwo keɲaa jiibee, janniŋ i be soŋ na a kuwo ɲiŋ na, a ye a yitandi. A ko bayiri ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ saŋ tambilaalu, ministerolu ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka i doŋ presidentolu la juloolu la, a ye a yitandi. A ko waatoo doo bi jee faŋ i ka keɲaalu ke mennu ye a loŋ ko bankudiŋolu la nafaa niŋ wo le ka fata, wala nduŋ a ka wolu mantoora le, a ye a yitandi. A ko also we welcome the complete autonomy of the local government. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko n sonta a la, ka a fo ko ate ɲiŋ mansakundaariŋo meŋ mu local government ti, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tara i faŋ bulu, ate ye a yitandi. Lamin J Sanneh, meŋ mu Brikama South la député ti, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi ko we are not, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kuwolu keɲaa be laariŋ ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta mennu ye n tomboŋ jaŋ, wala ntelu miŋ ye a loŋ ko ntelu le be député buŋo to, a maŋ ke mennu ye n tomboŋ ntelu le fisiyaata wo le ti, a ye a yitandi. A ko we spend over 100 million, meŋ siyaata million 100 ti, ŋa wo dundi ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono le. Wo kamma la faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ daliila barakamaa je a kooma, muŋ ne ye a tinna n ɲanta ka balaŋ a kuwo ɲiŋ na, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ 100 wo 100, siidulaa 100, i ka meŋ kumandi 100% la, ɲiŋ Barrow bankoo la marali kitaabu kuwo ɲiŋ kutamaa ɲiŋ, nte be a kooma le, i ye a yitandi. I ko member for Serekunda meŋ mu Honorable Halifa Sallah ti, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, ate ye a yitandi ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko i ka a fo i maŋ taa kartee fayi la a ye, a ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i faŋ koroosi la baake le de. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mennu be kumakaŋolu fo kaŋ, ka a fo luwaalu le be jee mennu ye a loŋ ko wolu maŋ bo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko i ɲanta ka i miira kuwo ɲiŋ ne la, a ye a yitandi. A ko the principle of circularity, a ko niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ circularity la fannaa ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara safeeriŋ bukoo ɲiŋ kono, circularity ti. A ko bari niŋ i ye bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo majiibee, a la bundaa 88, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kuwolu baŋ jee le de. Bayiri a ye meŋ yitandi bataa kuwolu n ka meŋ taki nuŋ kunuŋ, meŋ ye a loŋ ko president si sii doroŋ a fo ŋa bankoo ke Islamic State le ti, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko president te wo ke noo la, a ye a yitandi. A ko we requested a committee meeting. A ko wo ɲiŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n kacaata a kuwo ɲiŋ na, niŋ mennu ye bankoo la marali kitaaboo ɲiŋ ka jiibee, puru ka a je ko possible addition and omission, i ye lafaaroo ke fannaa doo la, aniŋ fanaŋ daameŋ ye a loŋ ko i ye wolu le bula jee puru i ye lafaaroo ke wo la, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee mennu be kumakaŋolu fo kaŋ, meŋ be dendiŋ plagiarism la, ka a fo i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye moo la dookuwo taa, a ye a tara nuŋ ko i maŋ sara a la wala lantuma meŋ be wo fannaa siifaa la. A ko CRC mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ draft meŋ naata naa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a reference le. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo le ye kumakaŋolu taa bankoolu meŋ na marali kitaaboo kono, i ye i yitandi jee le, a be kono 32 Malawi Act. I ko wo be jee feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be jee le. 33 Malawi Act Constitution, wo fanaŋ be jee le. 34 Kenyan Constitution, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be jee le, anduŋ a ko i ye wo bee yitandi. A ko bayiri Angale kaŋo, niŋ i ye a moyi plagiarism, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye moo la dookuwo taa, a ye a tara nuŋ ko i maŋ buuɲaa dii a la, wala i maŋ a maarii too yitandi jee. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu plagiarism ti, bari a ko niŋ a maŋ ke wo ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo bee ke le, a ye a yitandi. A ko the parliament is not an ordinary institution. Député buŋo maŋ ke buŋ kenseŋ ti de. Wo ɲaama faŋ moo te bo noo banta doroŋ, i ye naa i ye diyaamu jaŋ, ate ye a yitandi. A ko before we make allegations, janniŋ n be tuumiroolu ke la, ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kuwo ɲiŋ sabatindi. A ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la meŋ be ke la tooɲaa ti, ka a je ko député buŋo la integrity waraŋ député buŋo la too kendoo, a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama member for Brikama North, Honorable Alhaji S Darboe, a fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko CRC, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye dookuu kende baa i ye wo le ke, a ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, awa, ka fannaalu meŋ be dendiŋ bankoo la sovereignty la, meŋ mu marali kaŋo ɲiŋ aniŋ banku diyaa, i ye kumakaŋolu meŋ fo jee, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seneyaata baake, a ye a yitandi. A ko the objective of the bill, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ bankoo marali kitaaboo ɲiŋ, i ka a laa ko ate ɲiŋ député buŋo to, wo le mu puru députélu ye kacaa kuwo ɲiŋ na, ka a je ko ate ɲiŋ 1997 constitution ɲiŋ, i si wo jenkendi kara la puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Ko debate ɲiŋ, waraŋ ɲoo seeyaa ate ɲiŋ kacaa ɲiŋ, bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ fee, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na Teneŋ luŋo, a fintita Standard newspaper bala. Standard newspaper bala, ŋa Daily newspaper naŋ juubee niŋ meŋ wulita ɲiŋ wuraaroo walla ɲiŋ somandaa la, i ko woman committed suicide walla woman committed suicide after husband impregnated daughter. Biriŋ a ye a kalamuta ko a keemaa ye a faŋo diŋo le konomandi. I ko sanji 17 musoo doo, meŋ ye a loŋ ko a too mu Basedi Gaye le ti. I ko wo le ye a faŋ faa tumoo meŋ na a ye a kalamuta ko de, a faŋo a be futuuriŋ kewo meŋ ye, a keemaa, wo le ye a wuluudiŋo harajendi, a fintita kibaaroolu to. I ko the deceased threw himself or herself into a Well, musoo ɲiŋ a naata a faŋ fayi koloŋ kono, a ye a faŋ faa saatewo to i ka a fo meŋ Galle Manda, a be Central River Region na, a fintita kibaaroo to. I ko ɲiŋ naata le biriŋ musoo ɲiŋ, a ye a kalamuta ko a wuluudiŋo meŋ mu a faŋo diŋo ti, a keemaa le ye wo harijendi, a ko a maŋ sii noo wo malookoo ma, fo a ye a faŋ bula koloŋ kono, a ye a faŋ faa Galle Manda saatewo kono, a fintita kibaaroo to. Kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le futata Daily News, i ye a yitandi ko de, musoo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye Baseni, a ye suicide ɲiŋ commit le tumoo meŋ na siiɲaa jamaa, biriŋ a ke a la ɲiŋ diŋo konomaata aniŋ waatoo to. A ka tu a ɲininkaa la waati wo waati jumaa le ye ite kono harijendi. A ko bari diŋo ɲiŋ ka meŋ fo a ye wo lemu ko, n na ɲiŋ harijewo niŋ ŋa a fo i ye, a si ke noo ite niŋ nte bee be faa la le, a fintita kibaaroolu to. I ko bari, siiɲaa jamaa a naata a force walla a naata a tontoŋ puru ka a fo a ye jumaa le ye ite harijendi. Bari luŋ kiliŋ doroŋ a naata a fo a ye ko de, n na ɲiŋ harijewo walla konoo meŋ be n na teŋ, n faamaa wo le ye n harijendi. Wo ye a tinna faŋ, musoo ɲiŋ meŋ mu Baseni ti, a maŋ sii noo maloo ɲiŋ kooma, a ye a faŋ bula koloŋ kono, a ye a faŋ faa, fintita kibaaroolu to. Kibaaroolu konteta ka ɲiŋ yitandi ko Baseni, biriŋ a be a faŋ faa la de, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata moo jamaa jaahali. A diŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye a harijendi, i ko meŋ ye a harijendi faŋ, wo mu a keemaa le ti. Anduŋ a keemaa ɲiŋ siiɲaa jamaa, a ka a ɲininkaa, bari wo buka soŋ. Bari a keemaa ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye ko Aji Yama Njaay, wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, i ko i ye a arrest le, a niŋ diŋo ɲiŋ bee, i be Bansang Police Station to, tumoo meŋ na i ye furewo ɲiŋ faŋo samba le, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko a fintita naŋ, i ko saayiŋ teŋ, furewo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Baseni ti, musoo meŋ ye a faŋ faa, wo ye wo naa fee lopitaanoo to le, Bansang lopitaanoo to. Bari Bansang Police Station to, kewo ɲiŋ saayiŋ teŋ a niŋ a diŋo bee bi jee le, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le harijendi. Kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ Galle Manda, Central River Region, i ye a fo Daily Newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko ex-Saba councillor killed in road accident. Amat Jadama wo le ye a safee Standard Newspaper ko Mawu Jaiteh miŋ ye a loŋ ko a mu retired official ti walanto staff le ti. A ye dookuwo ke ministry bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke senoo la fannaa la. A naa mu nuŋ APRC la councillor ti Saba Ward. Ate ɲiŋ Lower Badibou i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a minjiyo dooyaata. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ye accident doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a bulata wo le kono, meŋ naata sababu a la saayaa la. Kabiriŋ passenger motoo doo bi jee meŋ naata naa taki, Standard Newspaper ko i bota a kalama. I ko meŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta Standard ye. A yitandi la faŋ ko Jaiteh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ ate ɲiŋ Justice of Peace le ti. Niŋ i ye wo moyi to wo le JP meŋ ye a loŋ ko i ka safeeroo ke moolu la attestation la, niŋ a tara nuŋ ko i taata ID card ɲini dulaa to, a ye a yitandi. I ko bayiri faŋ seedoo meŋ ye a loŋ ko wo le bota kuwo ɲiŋ kalama walla a keta meŋ ɲaa la, i ka meŋ kumandi Basiru Jawara la. A yitandi ko Mawu a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo baŋ ne. Anduŋ a keta nuŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ seyi kaŋ a bo la saatewo to. A bota daameŋ meŋ mu Badibou Gunjur ti, daameŋ ye a loŋ ko a be nuŋ a la masiŋ kaŋ. Aniŋ ɲiŋ motoo miŋ ye a loŋ ko i ko a be bori bo kaŋ nuŋ Farafeɲe saatewo le kono. Wo naata taki meŋ naata sabu a la saayaa la, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ takiroo ɲiŋ keta a la, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a samba Kerewan la lopitaanoo to, meŋ naata a tentendi ka a samba Farafeɲe la lopitaanoo to. Bari i ko janniŋ i be Farafeɲe, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a banta, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Mister Jawara a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko post mortem keta le. Kabiriŋ a banta i ye a baloo ɲiŋ na keeɲaa ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jiibee le, wo keta poliisoolu niŋ immigration officers aniŋ governor miŋ ye a loŋ ko wolu be dinkiraa ɲiŋ to, janniŋ i be a bula la puru i ye a baadee ate ɲiŋ talantaŋ soomandaa, a yitandi. I ko source ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta, a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ traffic poliisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka loo siloo ɲiŋ kaŋ, i ɲanta ka tu looriŋ jee le, a kamta tiloo waatoo bee la, wala tumoo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka meŋ kumandi sleeping police la, mennu ye a loŋ ko wolu ka wolu landi naŋ siloolu kaŋ, ka a je ko motoolu la boribaa si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be talaa la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le Mawu Jaiteh miŋ ye a loŋ ko i ko ate mu ate ɲiŋ ex-councillor le maa ti, ate ɲiŋ Saba Ward, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a banta le. Kabiriŋ motoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo mu passenger motoo le ti, wo le ye a taki meŋ sababuta a la saayaa la. A la saayaa la. M be continue la kibaaroo la, saayiŋ ŋa Foroyaa newspaper fanaŋ cika ka a juubee i la kibaari talaa Mustapha Jallow ye a safee. I ko Drug Law Enforcement Agency, jamaa ye i loŋ drug squad, i ko wolu le fondinkewolu muta meŋ bi taa fo moo 23, Gambia diŋolu le mu i ti, anduŋ i ko i ye meŋ muta i bulu faŋ, wo le mu ɲiŋ silamaa feŋolu ti ɲiŋ Kanifing tundoo la jaŋ, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroolu konteta ka a yitandi ko ɲiŋ arrestoo naata le biriŋ August karoo kono. Narcotic official walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ silamaa feŋo kele, i ye i naa fee Serekunda Police Station to puru ka efforts walla sinfaa tumoo meŋ na i be a taa kaŋ, puru ka Gambia ke dimbaa ti, moo wo moo niŋ a tara i ko i be ke la silamaa feŋ maalaa le ti walla i ka a julayaa, i te palaasoo soto la Gambia jaŋ. I ye wo sinfaa taa saayiŋ meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, a fintita kibaaroolu to. A source walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko point, Foroyaa newspaper ye a safee. I ko the enforcement agency walla ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kuwo kele kaŋ, silamaa feŋolu kele kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi faŋ, i ko ɲiŋ moolu i ye mennu arresteŋ, a te mee la i be fintindi la kiitoo ɲaatiliŋo la. Kaatu kuu le meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, i ye a safee kibaari kayitoolu to. Continue ta ka ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ operation o i ye a damuta le. Anduŋ, biriŋ i ye a damuta aniŋ saayiŋ teema, 25 cases, walla cases olu meŋ bi taa fo 25, wolu bee mu silamaa feŋolu le ti aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ. I ko fula be wolu kono, wolu mu i ye haasisoolu le muta wolu kono, wolu mu silamaa feŋ jawubaalu ti. Aniŋ feŋ doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko the Drug Control Act, meŋ ye a loŋ ko i ye wo tiɲaa le, a fintita kibaaroo to. A ko we have arrested 25 people for possession and this include, ŋa naata moo 25, ŋa wolu muta jee. Moo 17 bi jee meŋ ye a loŋ ko ŋa muta be 17 gram cocaine walla haasisoo wo le be i bulu. Anduŋ meŋ bi taa fo 500 milligram, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu haasisoo ti, ŋa wo muta moo doolu bulu le, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo konteta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ Drug Law Enforcement Agency, meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Gambia jaŋ. Ite i dahaa la niŋ a tara i maŋ Gambia ke drug free country ti, puru a ye ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko siiramaa feŋo a be bo la bankoo kaŋ jaŋ ne, itelu te i dahaa la i la dookuwo la. Biriŋ a be diyaamu la Fura Newspaper, spokesperson walla meŋ ka diyaamu ɲiŋ kafoo to a la, Ousman Saidibah, a ye ɲiŋ kuwo sabatindi le, a ko haa, tooɲaa le mu, a ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na i ye kumakaŋolu soto walla i ye simfaalu taa baake, puru ka drogue, siiramaa feŋo niŋ i be a tara i be a kele la bankoo kaŋ jaŋ, ka i tewo siti baake, anduŋ a dunta daa wo daa, a keta moo wo moo ndiŋ ti niŋ a tara i ye i muta, i ye i naa fee luwaa ɲaatiliŋo la, a fintita kibaaroolu to. A ko nteta ka ɲiŋ yitandi a ko bari, tooɲaa tooɲaa, saayiŋ teŋ i be ɲiŋ keloo la ɲaa wo ɲaa, bari i fanaŋ ye bataa kuu jamaa le soto meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be i batandi kaŋ i la dookuwo kono. A ko a be wolu kono mobility wo le moto kuwo ti, taa niŋ naa ka koleyaa i bulu baake. A ko waati doolu faŋ, i ka casesoolu moyi walla moolu ka i inform kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. I ɲanta bori la jee waati sutuŋ kono puru ka taa ka wo ke. A ko bari i buka wo ke noo. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, Kanifing Municipal Command walla i la tundoo la meŋ be Kanifing jaŋ, moto kiliŋ ne be i bulu jaŋ, niŋ a mu pick-up cabin ti. Wo dammaa le be i bulu jaŋ. Anduŋ a be wo le ɲaama tundu koteŋolu to. I ka taa dulaa doolu to meŋ ye a loŋ ko moto kiliŋ ne ka tara jee. Waati doolu faŋ, i ka problemoo soto meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wuli ka taa wo taamandi waati tarinke, bari i buka a ke noo, mobility constraint, meŋ mu moto kuwo ti, wo mu kota kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye i jaahali baake, anduŋ wo mu i la tooroolu ti, a ye i la dookuwo lanjuri le, Saidibah ye a yitandi. Saidibah kontineta ka a yitandi ko a ko de, a be maakoyiroo ɲiniŋ na, puru i se motoolu soto, puru i la dookuwo meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ, puru ka Gambia ke drug free state ti, wo se ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be sabati la, bari wo te sabati la noo la niŋ a tara i ɲanta i suulata meŋ bee la i la dookuwo kono, i maŋ wo soto. I la spokesperson walla i la diyaamulaa Saidibah, a ye a yitandi Foroyaa Newspaper la. A naata fondinkewolu danda la baake mennu be Gambia jaŋ. A ko i se katakuwo bee ke, i ye fata drogue maa la walla siiramaa feŋolu la. Kaatuŋ kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa itelu faŋo to, a maŋ beteyaa bankoo la yiriwaa to. A ko bari niŋ ŋa m buloo kafu ɲoo ma puru m be i kele, walla m be ɲiŋ kuwo kele, ka siiroo baŋ walla siiramaa feŋolu bayi bankoo kaŋ jaŋ. A ko a se ke m bee la nafaa ti, anduŋ a se ke bankoo la nafaa ti. Saidibah ye a yitandi meŋ ye a loŋ ko ate le diyaamuta Foroyaa Newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Superintendent Kandeh to know fate on no case submission. Star of Trumpet newspaper wo le ye a safee, Fabakary B. Ceesay wo le ye a safee. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko squad of lawyers be defending the indicted chief superintendent. Meŋ ye a loŋ ko wo le lawyer ti, meŋ be looriŋ tuumimoo ye, meŋ ye a loŋ ko wo le Chief Superintendent Mohamed Kanteh ti, meŋ ye a loŋ ko i ko ate le mu nuŋ former operation commander ti, ate ɲiŋ Gambia Police Force meŋ be West Coast Region. I ko arijuma luŋo ate ɲiŋ September karoo tili 12, ate m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, i ko a la lawyer keta moolu ti, meŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke ka taa kiiti buŋo to, ka a fo i la client o ɲiŋ walanto i be looriŋ meŋ tooyaa la kiiti buŋo to, ɲiŋ jaabiri maŋ tara a bulu tuumiroolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, i ye a yitandi. I ko bayiri Kanteh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ tuumiri kiliŋ i ye meŋ deŋ a toŋo daa. Wo le a maŋ a la dookuwo ke kaŋ na, a maŋ hakiloo ti, i ka meŋ kumandi negligence la. Ate ɲiŋ kiiti teelaa ɲaatiliŋo, i ka meŋ kumandi Magistrate Peter George la meŋ be Brikama Magistrate Court ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na ko Mohamed Kanteh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi meŋ na, wo le negligence of official duty. I be i la dookuwo ke kaŋ a tara nuŋ ko i maŋ i hakiloo tu, i ye a tuumi wo le la, i ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na ko tuumiroo ɲiŋ a naata naŋ ɲaameŋ, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko January karoo tili 26, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, Brikama Police Station, West Coast Region. I ko a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko Superintendent Kanteh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ a la dookuwo ke kaŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko 3 years jot na keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be taa kaŋ nuŋ grève la nuŋ, i ye itelu bula nuŋ ate ɲiŋ standby, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i naata a tuumi ko tawulaayaa kono a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuu dulaa ɲiŋ a ye wo bula puru a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka taa, a ko dookoomaa fula le bi jee, ka taa wolu jiibee mennu be nuŋ laariŋ Serekunda la lopitaan baa to. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko kiliŋo bi jee, i ye wo soo nuŋ muroo la, doo bi jee wo baramata nuŋ ate ɲiŋ grève ɲiŋ kono nuŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a ka taa nuŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, i ko a niŋ motoo meŋ taata jee wo le a la registration number, walantuma motoo ɲiŋ na number plate mu meŋ ti, wo le Gamtel 90, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ mu official vehicle le, wanda motoo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a la dookuu bundaa le ye a dii a la, puru a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si tara nuŋ standby, ka a je ko grève ɲiŋ na kuwo ɲiŋ kono, anduŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ jee, walantuma a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ kaŋo taa puru ka taa nuŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo ɲaama faŋ i ko a ye luwaa tiɲaa le, i ye a yitandi. Bari i ko waatoo meŋ ye a loŋ ko a la lawyer be safeeroo ke la kiiti buŋo to, ka a fo i la ɲiŋ, i be looriŋ meŋ tooyaa la, meŋ mu i la client o ɲiŋ ti, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ jaabiri maŋ tara a bulu tuumiroolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, i ka meŋ kumandi no case to answer. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate la lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ a ye kiitiyo ɲiŋ kono, i ka meŋ kumandi counsel Lamin S. Kamara la, Lamin L. Darboe, aniŋ fanaŋ barrister Yankuba Darboe, i ye a yitandi. I ko defense team meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumimoo la lawyer ti, i keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko niŋ i ye luwaa jiibee, aniŋ sakontumoo meŋ be dendiŋ ka tajiriyolu kiitindi ɲaameŋ, meŋ mu criminal case ti, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata luwaa la karoo la, aniŋ seedoolu la karoo la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta dunoo le meŋ be laariŋ bankoo la moolu kaŋ, meŋ mu prosecution ti, ka a je ko i la tuumiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi a tuumimoo kaŋ, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a londi, a ye a tara nuŋ ko moo maŋ sondomoo sikki saka soto a kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ lawyer ɲiŋ i keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ burden wala dunoo meŋ be laariŋ bankoo la moolu kaŋ puru i ye ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko i la tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo laa tuumimoo kaŋ, meŋ mu Chief Superintendent Kanteh ti, puru a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye loo. I ko ate ɲiŋ prosecution la submission walantuma i ye kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi kiiti buŋo la, i keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye woefully fail walantuma i boyita boyi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a saŋarata, i la lawyer le be diyaamu kaŋ wo ɲaama de. Ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ dunoo meŋ be laariŋ i toŋo daa, walantuma i kaŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a sabatindi noo kiiti buŋo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kee doolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dii aniŋ seedeyandiri kumoolu ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ defense, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i tententa ka a fo waatoo meŋ ne. I ko bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee, seedoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, aniŋ seedeyandiri moo wooro miŋ ye a loŋ ko bankoo la moolu ye wolu le naa fee naŋ kiiti buŋo to, aniŋ two exhibit miŋ ye a loŋ ko wolu le seede jaara fula ti, mennu bee laata kiiti buŋo ɲiŋ ɲaatiliŋo la. Ate ɲiŋ Kante la lawyer ye a yitandi, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ evidence bee, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta meŋ ti, wo le bankoo la moolu boyita le, ka a je ko dunoo meŋ be laariŋ i kaŋ, puru i ye kiitiyo ɲiŋ ye a londi, bayiri seedeyandiroolu mennu bee keta, i keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko inconsistent, i bee maŋ loo bulu kaŋ, anduŋ i tuta kena feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo sabaŋ sabaŋ na kuwo ɲiŋ ne, i ka meŋ kumandi contradictory and false evidence. Seedoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti, ate, miŋ ye a loŋ ko wo le tuumimoo la lawyer ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ evidence boyita le, waranto i boyita le, puru ka a je ko i la kiitiyo miŋ, waranto case ɲiŋ, ka a sembentuyaa aniŋ ka a londi bulu kaŋ, ka a fo Mohamed Kante a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a la dookuwo ke kaŋ, January karoo tiliŋ 26, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, a maŋ hakiloo tu, ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ ne ko defense team, mennu ye a loŋ ko wolu le tuumimoo la lawyer ti, ye a yitandi ko prosecution na witness foloo, waranto i la seede foloo, miŋ ye a loŋ ko wo le Assistant Commissioner Buba Jassy ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi a la testimony kono, waranto waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a la seedeyandiroo dii kaŋ, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu superior officer ti, waranto ate le mu Kante la boss ti, wo temboo ɲiŋ to, ye a yitandi. I ko a ye a confirm, waranto a ye a sabatindi ko Kante keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye le nuŋ, ka a fo a ye a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a lafita ka taa nuŋ, a dookoomaa ɲolu le jiibee mennu ye a loŋ ko wolu le baramata nuŋ gerewo ɲiŋ kono, a yitandi. A ko he confirmed that he did not object. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye seedoo ɲiŋ ye a sabatindi le, ko a maŋ balaŋ Kante ɲininkaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke a la, a yitandi. I ko faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ ka senior man ɲiŋ, waranto miŋ ye a loŋ ko wo le Assistant Commissioner Jassy ti. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye caaboo ɲiŋ dii tuumimoo la, miŋ ye a loŋ ko wo la registration number, waranto number plate o meŋ ti, wo le Gamtel 90, itelu ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na ate ɲiŋ defense lawyer, i tententa ka a fo waatoo meŋ ne ko wo caaboo ɲiŋ aniŋ motoo ɲiŋ ye a dii nuŋ ate ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ na, ate ɲiŋ January karoo tiliŋ 26, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, puru a ye taa dookoomaalu jiibee mennu baramata, ye a yitandi. I ko this account, ɲiŋ ɲaama faŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Assistant Commissioner Jassy a sabatindi le ko ŋaniyoo kaŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye siloo dii tuumimoo ɲiŋ na puru a ye taa lopitaanoo to, ye a yitandi. I ko lawyer Darboe, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le lawyer Yankuba Darboe ti, ate ye a yitandi ka a fo faŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Jassy a la seedeyandiroolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le dii kiiti buŋo la, a ye kiiti buŋo a ye i filindi le, i ka meŋ kumandi mislead la. Bayiri a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ kiiti buŋo ye le ko ate maŋ authority soto, waranto a maŋ kaŋo soto puru ka permission dii, waranto ka siloo dii tuumimoo ɲiŋ na puru a ye taa dookoomaa ɲolu jiibee, ye a yitandi. I ko anduŋ ɲiŋ naata ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a naata sabati le ko faniyaa le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Deputy Commissioner Ken Mendy, i ko a naata aniŋ fanaŋ Commissioner Famara Jassy, i ka meŋ kumandi Deputy Superintendent Gas Sabally la. I ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu keta moolu ye a sabatindi ko Assistant Commissioner Buba Jassy, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kaŋo soto le puru ka a je ko ate le mu superior ti, Mohamed, tuumimoo ɲiŋ na kuntonkoo ti, anduŋ a si siloo dii naa la puru a ye taa, niŋ a tara nuŋ ko a lafita taa la, ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko it further supports the belief that P11, i ko a ye yitandiroo ke ka a fo ko seedeyandiri foloo meŋ mu bankoo la seede foloo ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ jiiniyoo ɲiŋ, waranto miŋ ye a loŋ ko wo le be a ye duuma teŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye siloo dii a la puru a ye taa nuŋ ate ɲiŋ lopitaanoo ɲiŋ to, ka a fo ko a mu moo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a la dookuwo ke kaŋ, waranto puru a ye taa dookoomaa ɲolu jiibee, ye a yitandi. Bayiri faŋ itelu ye a yitandi ko a naata tara nuŋ ko a maŋ ke puru ate le ye siloo dii a la, then a ye motoo ɲiŋ na, waranto a ye motoo ɲiŋ na caaboo dii a la muŋ daliili la kamma, ye a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ ne ko ate ɲiŋ prosecution la fourth witness miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la seede naaninjaŋo ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Police Superintendent Miss Gas Sabally ti. I ko a ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to police la diary ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Police Station la diary ɲiŋ ti, ye a yitandi. I ko lawyer, tuumiloo la lawyer ɲiŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a ɲininkaa ka a fo ate ɲiŋ Sabally ɲiŋ ye ko, fo i ye ɲiŋ bukoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, fo wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ tuumimoo maŋ soŋ ko, waranto a maŋ a la exhibit, waranto a maŋ a la duŋo niŋ a la fintoo yitandi wolu to baŋ. Bari i ko a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko policeolu ɲiŋ na diary ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke policeolu la activities, waranto i la kuwo bee ka tara wo bukoo le kono, ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ ne, i ko Darboe a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yankuba Darboe ti. Ate ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ evidence ɲiŋ, waranto seedoo miŋ ye a loŋ ko wo le laata, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a boyita le ka bo ate ɲiŋ Sabally la seedeyandiroo, kabiriŋ a ye a yitandi ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ diary ɲiŋ a maŋ ke komiŋ ko policeolu la bukoo, waranto policeolu la kuwo bee ka meŋ ke, a bee ka tara wo le kono, ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ defense witness, waranto miŋ ye a loŋ ko wo le defense team ti, tuumimoo la lawyer keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko case jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu de konko, meŋ mu Nigeria case ɲolu ti aniŋ Gambia case ɲolu ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ no case to answer la, itelu ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ saama, waranto miŋ ye a loŋ ko wo le mu bii ti, aramiso, September karoo tili 17, i ko a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko luwaa la karoo la, seedoolu mennu landita a ɲaatiliŋo la, kiiti teelaa meŋ be Brikama Magistrate Court, miŋ ye a loŋ ko wo le Magistrate Touch ti, i ko a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a be kiitiyo ɲiŋ, a be a tee la fo ate ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ, a be a la defense yele la, tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, fo a be loo la ka i koyindi baŋ, waranto kiiti buŋo, waranto a la lawyer ye kumakaŋo meŋ fo ka a fo ko i ye a bula, i ka meŋ kumandi acquit and discharge la, fo a be baara la walla baŋ, i ko bii wo be koyi la, ye a yitandi. I ye a yitandi, ŋa taa Point newspaper fanaŋ to, i la kibaari taalaa Mamadou Jawo ye a safee ko Mustapha Mbye meŋ ye a loŋ ko ate le mu head of Ethics Committee, Gambia Press Union, ate le marata luwaa, dookuwo la sartoo ye dookuwo landi ɲaameŋ. Gambia Press Union, Gambia la kibaari janjaŋ bundaalu walla i la kafoo ɲiŋ. Wo le ye a yitandi ko de, parliament meŋ mu n na dipitee buŋo ti, i ye sinfaa meŋ taa pour ka journalistolu bali ka duŋ dipitee buŋo la. I ko sinfaa loŋ meŋ ye a loŋ ko i dammaa le ye a taa, anduŋ i maŋ GPU meŋ mu Gambia Press Union ti, i maŋ i bondi a kalama, anduŋ itelu ye a je le ko de, fatanfansoo ye wo le dundi Gambiyanoolu teema sako kibaari janjaŋ bundaalu, Mustapha Mbye ye a yitandi. Mbye kontinuyeta ka a yitandi ko a ko, GPU was not consulted. A ko Gambia Press Union moo maŋ i kalamutandi ka a fo ko parliament be decision taa la, i be balaŋ na journalistolu ma pour i ye duŋ, i ye taa ɲiŋ coverage la meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la National Assembly. A ko, in fact, the way other media houses were allowed, especially the private media, is unacceptable. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, i ye sinfaa meŋ taa teŋ pour ka private media, fayee kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kibaari janjaŋ na pour ka wolu bula i ye duŋ. A ko wo mu keeɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ faŋ. Kaatu niŋ i ye a juubee, ntelu ye a je ko fatanfansoo ye wo le dundi journalistolu dammaŋolu teema. Anduŋ kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Parliament ye ɲiŋ sinfaa meŋ taa teŋ, a maŋ ɲaŋ, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. I ye doolu bula wolu ye duŋ, i ye doolu bali ka duŋ. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko fatanfansoo loŋ. Mbye ye a yitandi. Mbye ko a be ɲiŋ kumakaŋolu fo kaŋ ne kunuŋ tumoo meŋ na i ye kibaari janjaŋ bundaalu kumandi, pour ka kacaa kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko parliament ye wo decisionolu taa teŋ. Ka a yitandi ko de, ali be meŋ ke kaŋ teŋ, walla ali ye meŋ ke kibaari janjaŋ bundaalu la teŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye ntelu kamfaa baake. A ko we are not happy. N maŋ kontaani ɲiŋ kuwo la de, ali ye meŋ ke teŋ. Kaatu kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko decisiono meŋ walla sinfaa ali ye meŋ taa, ali dammaa le ye a miira doroŋ ali ye a ke. Ali maŋ ntelu bondi a kalama, ali maŋ feŋ fo n ye kuwo ɲiŋ kono. Fo journalistolu futata bundaa la doroŋ, ali balanta ka duŋ, walla ali balanta ka i bula ka duŋ, ka taa i la dookuwo ke ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Mustapha Mbye ko GPU maŋ kontaani, a ye a fo kibaaroo to. A ko journalist jamaa meŋ ye a loŋ ko wo teneŋ luŋo la, i taata nuŋ parliament pour ka taa kacaa walla ka taa kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be finti kaŋ parliament, pour ka a janjandi Gambiyanoolu ye. I ko bari biriŋ i futata National Assembly bundaa la, i naata security tara jee meŋ mu fenkoo ti, security meŋ mu tankoo bundaa moolu ti. I balanta pour ɲinnu ye duŋ jee kaatu i ye kumakaŋo meŋ dii i la faŋ, i ko i be mennu allow la walla i be soŋ na mennu ye duŋ jee, wo le mu GRTS ti, QTV and Eye Africa. I ko i ye wo kaŋo le soto pour ka wolu dammaa bula, bari journalist toomaalu, wolu maŋ ɲaŋ na duŋ na National Assembly. Wo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye journalistolu kamfaa baake, a fintita kibaaroo to. Mbye be diyaamu la, a ko niŋ i ye a juubee, parliament meŋ mu bankoo la dipitee buŋo la, a ko it's a supreme legislative arm. A ko diliŋ bankoo la dipitee walla bankoo la dulaa la meŋ ye a loŋ ko dulaa kummaa baa, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka luwaa dadaa. A ko wo to, mansakundaa maŋ ɲaŋ na soŋ na, walla parliament maŋ ɲaŋ na soŋ na ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko a be fatanfansoo le create la, walla a be wo le cause la Gambia diŋolu dammaa teema, sako journalistolu la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be kibaaroo janjaŋ kaŋ. A ko our members were trained. A ko niŋ i ye a juubee ntelu la journalistolu, i ye i karandi baake, i be faŋ, ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ, i be tanka la ɲaameŋ, walla i be kuwolu ke la ɲaameŋ pour ka na ɲiŋ kuuraŋo soto, i ye wo bee karaŋ ne. Wo to niŋ a tara tooɲaa tooɲaa i lafita wo le la pour n ka na ɲiŋ kuuraŋo soto, walla a kana janjaŋ, ŋa wo suutee baake, n lafita wo la. A ko bari ɲiŋ maŋ ke a ɲaa ti i ye a ke ɲaameŋ, pour ka moolu bali ka duŋ parliament. A ko sinfaalu doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i si wo ke noo, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo moo te a janjaŋ na walla moo te a soto la. A ko bari parliament maŋ wo ke, i ye moolu bali ka duŋ, a fintita kibaaroo to. A ko there are a lot of things. A ko kuu jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ɲanta a ke la journalistolu ye, dipitee buŋo maŋ tara wo ke kaŋ. A ko niŋ i ye a tara n na dookuwo kono kuwolu be jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ntelu protect la, journalistolu la dipitee buŋo maŋ tara wo ke kaŋ. Bari ka a fo ko i be ntelu tanka kaŋ COVID le la, a ko ntelu maŋ lafi ɲiŋ siloo la, itelu ye siloo meŋ taa teŋ. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ lafi a la bii, maŋ lafi a la sooma. A ko kaatu niŋ i ye a juubee faŋ, biriŋ i be ɲiŋ sinfaa taa la, hani president meŋ ye a loŋ ko wo le be GPU, Sheriff Bojang Junior, i maŋ a consult walla i maŋ a bondi a kalama. A maŋ feŋ kalamuta ɲiŋ kuwo to. Itelu taata le doroŋ i ye i la kuwolu ke i faŋ ye. Bari wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ kontaani. Kaatu n na dookuwo meŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo le ke la, moolu meŋ ye a loŋ ko n ɲanta kibaaroo dii la wolu le la banta, sako Gambia diŋolu, a ka munta i kuntuta wolu niŋ wolu le teema, meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. Kaatu parliament, wolu ɲanta ke la dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i be suuteeroo ke la moolu bee la, sako moolu bee la nafaa kuwolu. Bari niŋ a tara wolu be ke la dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i be fatanfansoo dundi la kibaari janjaŋ bundaalu teema. A ko niŋ i ye a juubee i ye sinfaa meŋ taa teŋ, ka doolu bula, ka doolu bali ka duŋ walla ka doolu dundi. A ko niŋ i ye wo faŋo juubee, ntelu la kibaari janjaŋ bundaalu kono, walla journalistyaa la karoo la, ntelu ye a je ko fatanfansi baa le mu. I be doolu bula la ɲaadii, i ye doolu bali ka duŋ, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa ite lafita tiliŋo la, Mustapha Mbye ye a yitandi. Mbye kontinuyeta ka a yitandi a ko ɲiŋ sinfaa siifaa meŋ ye a loŋ ko parliament ye a ke, ntelu maŋ dali walla maŋ lafi ka ɲiŋ siifaa je n na bankoo dipitee buŋo la, wolu be maa la teŋ. Kaatu kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa niŋ i naata democracy walla mara kendoo la bankoo kaŋ jaŋ. Mustapha Mbye meŋ ye a loŋ ko ate le mu head of ethics, Gambia Press Union, a ye a fo Point newspaper ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la Latrikunda Naam warns he will not back any retroactive law. Standard wo le ye a safee ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be a la miiroo dii kaŋ ate ɲiŋ bankoo la marali kitaabu foloo, bankoo la marali kitaabu kutoo ɲiŋ, a la ɲiŋ karandiri fulanjaŋo ɲiŋ to, karaŋ fulanjaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke nuŋ dipitee buŋo to. I ko member miŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitee ti meŋ bota Latrikunda Sabiji, Seku Marong. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka meŋ kumandi retroactive law la. Puru ka a je faŋ ko President Barrow a be ɲiŋ term meŋ kono, niŋ a tara nuŋ ko bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo loota, wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be konti la le, i ko a maŋ taa wo faasaa la, i ye a yitandi. I ko Seku Marong a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ dipitee buŋo to, a ye a yitandi ko ate ɲiŋ draft la ɲiŋ provision ɲiŋ, waraŋ ɲiŋ bundaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be yitandiriŋ ka a fo ko President Adama Barrow a la ɲiŋ term miŋ ye a loŋ ko a be wo le kono, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be konti la le. Hani a tara nuŋ ko a gaɲeeta ate ɲiŋ president kartee fayinaa la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be daŋ na wo kiliŋo dammaa le, i ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko luwaa ɲiŋ, waraŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kuwo ɲiŋ, Seku Marong ko a maŋ tara wo kooma, anduŋ a maŋ taa faasaa la fanaŋ, i ye a yitandi. I ko cabinet itself had observed. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ cabinet meŋ mu President Barrow faŋo niŋ a la moolu ti, wolu ye a yitandi le faŋ ko ate ɲiŋ CRC la ɲiŋ retroactive application of the law, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye fatamfansoo, a ye wo le naa feŋ na, wala a ye wo le tiliŋ President Adama Barrow la, i ye a yitandi. I ko bayiri itelu cabinet ye a yitandi ko tooɲaa la kay itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ balaŋ term limit la. Bari niŋ a tara nuŋ ko a be ke la, ate ɲiŋ presidential term limit i ye a ke niŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la niŋ ɲiŋ retroactive la siloo ɲiŋ na, itelu ye a yitandi. I ko ɲiŋ lawmaker miŋ ye a loŋ ko wo le mu Seku Marong ti, i ko a balanta bankoo marali kitaabu kutamaa ɲiŋ na wo fannaa ɲiŋ na le. Ka a fo fanaŋ ko ate ɲiŋ appointment waraŋ tombondiroo meŋ be ke la, meŋ je ko Chief Justice, waraŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu joojolu ti, meŋ be tara la Superior Court, minister wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka naa dipitee buŋo to ka i la makaamoolu niŋ i la kuwolu keɲaa jiibee, janniŋ i be i tomboŋ na wo palaasoo ɲiŋ to, a ye a yitandi. A ko if the appointment of those positions are brought to the parliament, ŋa a loŋ ne ko niŋ a tara nuŋ ko wo makaamoolu puru ka naa ka wolu tomboŋ i ye naa feŋ na dipitee buŋo to, ate ɲiŋ lawmakers waraŋ meŋ mu dipiteelu ti, i be ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be kartee fayoo ɲiŋ, i be a ke la niŋ siloolu le la, siloolu miŋ ye a loŋ ko a be daa la politikoo la fannaa la, a ye a yitandi. A ko these are not the issues. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ address waraŋ i maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko wolu le be tara la ɲiŋ bankoo marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono. My vote for the constitution will be a big no. Wo le mu puru ka ɲiŋ bankoo marali kitaaboo ɲiŋ, puru ka a sabatindi aniŋ ka a londi, m be a fo la le hani, a te ke la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, waraŋ a te ke la, nte te soŋ na a kuwo ɲiŋ na, Seku Marong ye a yitandi. A ka Honorable Marong, Latrikunda la député, ate ye a la loodulaa seneyandi jee baake. Kuma fula bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le faramansenta. I ka meŋ kumandi retrospective application of the law. Ka a fo president la ɲiŋ taamoo ɲiŋ a be konti la le. Niŋ a naata nuŋ ko a gaɲeeta ɲiŋ president kartee fayinaa la, a ka munta wo kiliŋo a be daŋ na wo le la puru a si jii. Aniŋ fanaŋ, minister niŋ moo koteŋolu minnu be tomboŋ na, i ko i la tombondiroo ɲiŋ a be tara dendiŋ meŋ na, wo le minister be vetting ke la, ka a jiibee a maarii la kuwo keɲaa be ɲaadii le, janniŋ i be soŋ na puru a maarii ye tara bankoo la wo palaasoolu ɲiŋ daa. Ko niŋ a tara kuwolu be looriŋ wo le ɲaama, ate be a fo la le big no, wo le mu, ate maŋ soŋ marali kitaabu kutamaa ɲiŋ na. Haa, a ko ate maŋ soŋ marali kitaaboo ɲiŋ na. Dam nana bankoo député buŋo meŋ mu National Assembly ti, ko moolu ye a ke ɲaa, a fo ɲaameŋ, walla moolu ka a fo ɲaameŋ, n ka politikoo je le meŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ National Assembly. Kaatu kuu doolu bi jee, niŋ a naata, niŋ a maŋ particular party o favour, n ka a je le some members of the National Assembly ka vote against. N ka feŋo doolu je le, niŋ a naata, niŋ ate maŋ president o favour, n ka a je le ko i ka balaŋ a la. So, meŋ kummaayaata jaŋ, fo a kummaayaata, wo le mu ko bankoo la député buŋ, a maŋ tara moo kuŋ kiliŋ na jee, a maŋ tara party o jee, a be meŋ je wo le mu banku diŋolu. Ɲiŋ draft constitution o, janniŋ a bi naa, janniŋ a be futa la députélu ɲaatiliŋo la, i ye meŋ ke wo le mu i taata consultation o la, ka yaayi bankoo bee kaŋ, ka banku diŋolu la miiroo ɲininkaa. I ye meŋ fo, i ye wo le safee a kono. Anduŋ i maŋ daŋ Gambia kono jaŋ, i taata Gambia, i banta la. Gambia diŋo be daa wo daa, i ye i waliŋ jee le puru ka i la miiroolu ɲininkaa. Niŋ i taata i ye wo kuwolu bee kafu ɲoo ma, mansakundaa ye kodoo spend jee meŋ taata fo million 100, million 16. Wo i naata députélu ɲaatiliŋo la. N maŋ a miira walla nte maŋ a expect ko députélu be loo la ka a fo ko, ɲiŋ dulaa kaari maŋ president favour, niŋ a tara ɲiŋ bi jee nte te kartoo fayi la. Walla ɲiŋ dulaa kaari maŋ ɲiŋ political party favour, niŋ a tara bi jee nte te kartoo fayi la. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu lafita meŋ na, i ka wo le difaa. Anduŋ ite meŋ ka diyaamu député buŋo la, ite meŋ faŋ sii député buŋo la, banku diŋolu le ye ite sii jee. Woto wo banku diŋ kiliŋolu, wolu le sonta ko ɲiŋ ne mu i la mara kitaaboo ti. I lafita i ye govern teŋ ne, walla i lafita i ye bankoo ye mara teŋ ne. I lafita taama la ɲiŋ luwaalu la. Luwaa ɲiŋ niŋ a naata ite koto, who are you to say that ɲiŋ section of the country, or of the constitution, a maŋ kaari favour, nte te kartoo fayi la? A ka munta Honorable Mai Fatty, a ye safeeroo ke a la Facebook wall 2 hours back. A ko ate ɲiŋ draft constitution o ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko National Assembly, a ko has no legal authority, komi i maŋ kaŋ soto luwaa la karoo la puru i ye interfere walla tuma i ye daa bula marali kitaaboo ɲiŋ be ɲiŋ temboo meŋ na. A ko hani punctuation o, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ komaaɲolu ne, i maŋ ɲaŋ ka a maa ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ consultation o kono i daa bulata jee le. Anduŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ. ɲaameŋ, wo leŋ saayiŋ teŋ National Assembly maŋ ɲaŋ ka sembe dii faŋo la, i maŋ meŋ soto. Naata nuŋ ko wo be ke la i ɲanta ka arrêté le, i ye a kuwo samba Supreme Court puru i ye a interpret jee. Bari ate be meŋ fo kaŋ wo le i maŋ kaŋ soto ka a je ko ɲiŋ dulaa faŋo to ka a maa ko meŋ ɲanta ke la, wo leŋ saayiŋ bukoo ɲiŋ ɲanta ka taa referendumoo le la puru moolu ye kartee wo ɲiŋ fayi. Mayi be wo le fo kaŋ. Bari ŋa a call saama, wo leŋ tumoo weekendoo kono niŋ n naata dimanche luŋ ŋa a konoo fanundi baake, a ka muŋ ne fo ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, aniŋ bayiri National Assembly i ko be tenteŋ na ka kacaa ate ɲiŋ bukoo ɲiŋ na kuwo la. Hani bii, ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko Do Sano reacts to APRC Jah. Amat Jah Adama wo le ye a safee Standard Newspaper. I ko meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Deputy Political Adviser to President Adama Barrow, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko National People's Party, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la loodulaa bambandi ko keme wo keme siidulaa 75, meŋ mu 75% ti. Wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be wo soto la ɲiŋ kartee fayi naalaa, meŋ mu president kartee fayi ti, aniŋ kuu mantaa wo baayi noo la a ye a yitandi. I ko Do Sano a be diyaamu kaŋ Standard Newspaper waatoo meŋ na mobile to. A ye a yitandi faŋ ko a be jaabiroo ke kaŋ Dudu Jah la kumakaŋolu to, miŋ ye a loŋ ko wo le APRC la spokesperson ti, miŋ ye a loŋ ko wo ye a yitandi ko President Adama Barrow ye siifaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa puru ka a fo ko i ko miŋ ye tara ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ fo 2021 saŋo, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko politikoo le be a kooma, i ye a yitandi. Bayiri i ko Dudu Jah, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ i ka ate ye a yitandi le ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa ke noo la. Ka a fo faŋ ko NPP meŋ mu President Barrow la party ti, kartee fayo keme wo keme siidulaa 70 i be wo le soto la bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ a ye meŋ yitandi wo le mansakundaa be feeroolu le taamandi kaŋ puru ka a je ko i kartee fayo ɲiŋ i lafaa tapaleyaa le dundi la jee, i ye a yitandi. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye ɲiŋ landi Do Sano ɲaakoto, Do keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi a la ka a fo Dudu Jah, a la wo kumakaŋolu ɲiŋ, i mu hakilintaŋyaa kumoolu le ti, anduŋ faŋ mansakundaa i maŋ feere soto puru ka kartee fayo suuɲaa jaŋ, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a naata nuŋ ko Dudu Jah fee mansakundaa, i lafaa ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafaa kartee fayo suuɲaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, wala nuŋ i lafaa suuɲaaroo dundi la kartee fayo ɲiŋ kono. I ɲanta meŋ ke la wo le aniŋ a la seede jaaroolu ye finti naŋ moolu kaŋ, a ye a yitandi. A ko politique waatoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sii foloo. A ye i lamoyi fo niŋ politique waatoo siita, n si naa finti ɲoo kaŋ, a ye a yitandi. A ko bayiri saayiŋ m be ɲiŋ temboo meŋ to, ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko politikoo ɲiŋ, wo maŋ sii ntelu la karoo la, wante ntelu maŋ tara ka politikoo ke foloo, a ye a yitandi. Do Sano a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko ate be jiikiriŋ baake ko President Adama Barrow keme wo keme siidulaa 75 a be wo soto la ɲiŋ kartee fayi naalaa, anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be jiikiriŋ wo la le ka bo Gambia diŋolu bulu, bayiri Gambia diŋolu ye President Barrow bula meŋ na, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be wo ke kaŋ ne, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko I want to tell Mr. Jah, m be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko n lafaa ka a fo Mr. Dudu Jah ye ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waati wo waati naata nuŋ ko a be diyaamu la President Adama Barrow la kuwo la, a ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ APRC nkoolu, i la kuntunkoolu ka kacaa foloo, janniŋ a be kuma la President Barrow la kuwo la, a ye a yitandi. A ko bayiri problème maŋ tara APRC niŋ President Barrow teema, wo ɲaama faŋ baadiŋyaa kendoo, wo le be ntelu niŋ itelu teema aniŋ political party koteŋolu, a ye a yitandi. On the extension of ECOMIG mandate, ECOMIG la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ i ye lafaa meŋ ke a la. A ko Do Sano ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ECOMIG la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ wo niŋ kartee fayo ɲiŋ, wolu maŋ ɲoo je, ate ye a yitandi. Bayiri faŋ a ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kartee fayo meŋ taa mu, wolu mu Gambia diŋolu le ti, ate ye a yitandi. A ko let me ask, m be Dudu Jah ɲininkaa la fo Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le bondi jaŋ ka i samba daafoo bankoo ɲiŋ kaŋ, fo wo fanaŋ mu politikoolu ti baŋ, ate ye ɲininkaaroo ke. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta a fahaamu la le ko ECOMIG wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ siijandi. Kuu le ye sii ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Wo kamma la i la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ maŋ ɲaŋ ka wo niŋ politikoo dundi ɲoo kaŋ, a ye a yitandi. A ko ECOMIG la taroo jaŋ aniŋ politikoo maŋ ɲoo soto feŋ na. And something happened, feŋ ne keta bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye ɲiŋ ECOMIG siindi bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ ate ɲiŋ daafoo fo Gambia soojaroolu, niŋ i taata jee i be i daa bula la politikoo kono le jee le, a ye a yitandi. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa ke noo la. Wo ɲaama faŋ Dudu Jah la wo kumakaŋolu ɲiŋ a ko a be a ɲininkaa la ka a fo a ye Gambia diŋolu mennu taata ate ɲiŋ daafoo, fo i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko politikoo le ye itelu fanaŋ sii jee, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo leŋ Do Sano i ko a ye Dudu Jah, a ye a jaabi kumakaŋolu to. A ye wolu le fo. Bari Do kumakaŋolu meŋ faramansanta, a ko niŋ Dudu Jah be diyaamu la NPP niŋ President Barrow la kuwo la, a ka a la keebaalu consult foloo. Maa loŋ muŋ ne bi jee. A ka a la keebaalu consult, wala a niŋ a la keebaalu ka kacaa foloo, janniŋ a be diyaamu la. Kibaaroo banta le fereŋ, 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 bari n si ɲiŋ kankulaaroolu dundi janniŋ n be finti la studio kono. Mu la ɲaatonkayaa koto i be jamaa bee kalamutandi la ko de, soko wuluulaalu le aniŋ dindintiyolu, ko i ka taaroo meŋ ke karambuŋo to, a daamutata le de, biriŋ September karoo tili 12, 2020, karambuŋo to jee. I ko luŋo miŋ ye a loŋ ko i ka taaroo ke, wo lemu sibitoolu ti aniŋ araboolu karambuŋo faŋo to jee, ka bo talaŋ 9 somandaa ka taa talaŋ 2 tilibuloo, luŋ wo luŋ, i ka ɲiŋ luŋolu mennu fo ali ye teŋ. I ko wuluulaalu walla moolu miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko i lafita ka dindiŋolu naa fee ɲiŋ karambuŋo to, i si katakuwo bee ke niŋ i la karambuŋ kayitoolu si naa, aniŋ i la birth certificate, wo meŋ mu i la wuluu kayitoolu ti, miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le naa fee kaŋ jaŋ, i ko i kana wolu tu kooma, i be a yitandi la jamaa bee la. Ko saayiŋ de, Sheikh Alieu Cham la ɲaatonkayaa koto, miŋ ye a loŋ ko karambuŋo meŋ be Kembu jee, i ka a fo a ye ko Institute of Islamic and Arabic Education, i ko i ye taaroo daamuta le biriŋ September karoo kono, tili 12, 2020, anduŋ i ka a ke sibitoolu la aniŋ araboolu karambuŋo faŋo to.